Kiambo tekeno kwa ina onton. Mbani sino lumingo. Lambote kwa ina onton no sabala diambote kwa ina onton. Awe kaka. Luna mavimpi. Mono kwa po ngina mavimpi mnalendo kiamfu munzambi. Moko kete kia munzila yenzila kaka. Akitata wana makalangizi mmoke na yene nanga oyeno vuno kono luzolanga vouta zolon kento vo vunini nanga yoki kilo luzolanga kadi wana makalankaka tonzan kaka uta zolon kento kanton kento ndo ina utakunzaisa kikile ludi utakunzaisa vo mono wanti do wasompo kalanga kanti onge kutakuikila kakako kutakuikilako kanti tonge umuntu ndo ina kunze vambelako kwandaya ndekaka mzaidi kwandaya ndakaka ukumwenanga wao okita kuzaisa vomono ngina ye muntu ame wasompo nkalanga ngina yakala diame nge kuzoile kuikila kako wao omwana nkento ndo ayuna vovelevo utambuluidi uvuni noa wasompo wanike kalanga kantikina vo kwandaya ndalukalanga yani utambuluidi kwani uvuni ni kwani vuke na wasompo umeneva kudie njimbo umeneva kufugule njimbo mbazi voizi monavo wasompo kwa nikikalanga wao nani unaye kumova vana ngeyo wakwaminini yovo yani wateka kuvovesa vo wasompo kwa nikikalanga kadi uyakala kikilu vo banzai isivo mono wabako kwa mingina mono nzilaza mzankaka ngina zao lufete guangambe uwanga wakwa eno kizeko keti mpasi muntu kakala wasompwa keti kafete nate zingu kianikia onsono mamu nzila vyansinga kiongolo kewaunako muntu ankaka une mama ni manga munazingu tuzinga ngone mama manike vanganga munazingu mpe kya mwamusinga benampe mambo mankaka mana kisongelanga mama manka kisongelanga kento angangwe wauna kafite kalanga kanempe wana makala bana besadilanga umwa munzila mensinga mpe kaka oyakala nduna oyakala dina diambote kaleni nata nzwanya ontsonoko mamunzila mensinga fitekala yo mambo manaka fete nata mnasinga ye mambo menavo mnazingu kia lumbu ye lumbu idinavo kweno ontsono lukuizanga kwa madia awe wasompwe voizai isivo wasompo ngene yakala asompo elembi kala asompo kanti voizai isikakavo wasompo ngene vo wabakwangina lukuikilanga lukuikilanga kadi ke muntu aonsono ko kalanga yontima wambi kadi vo ndonga kwetu tukalanga mwa munzila mensinga ndonga mpe ikulu diange njimbo omeneva kufuba njimbo lwaka munaovo wiza kuntala wiza ke kuiza kwandiko ankaka kutube kalanga voele mpe osompele unkento ndo ayino bokele sempe keti kumputu keti kweyo unkatu idi kuna kikalanga nete kuna ngeo yakalo kalanga wake lwa kwa kuna taidi kwani kazoele kwani kenge kwani idi navo lubake ngango akitata zole ikulu zolanga idi nankuza kuluvani nango malonge lutoma sala sabala diambote kweno ontono iko makanda meno zambi kakalanga yenu kakalampe yoyeto yoyo